Hello viewers, aji moi ekta ghor osor laga aro ghor la bahar te ki olai ase etu ekbar dikhibo de. Fruits khan bishi olai na ase. To apni khan ke etu dikhai dibo etia. Sabi de. Motram. Pura pakishe etu khan. Sabi, dikhishe. Pakishe. Aro etu ase pineapple. Ma para etu sapha kuri ase. Pakibole time hoise de etia aro. Sabi toh, pakibole time. Aro etu color tu Ghas para chingi na kha toh alag taste ase de, ena khabo lage. Moikhan khabo karne bi bhal ase ena kha toh. Ghas para olai na chingi na kha toh alag taste ekta ase. Etu bi sabi. Etu ena giri ja ase de. Yate para ena giri ja aro mura nai. Etu karne eneka rakhi na ase. Ghor laga opor te ena giri jai jai. Sabi etu khan bi. Bhat bishi kha lab tu etu ekta duita kha, etu vitamin ase ama la gao ke. To ena khai bishi bhag tu fruits khai bhal. Aji tu compound thik para dikhai dibo. Etu black ginger tu etu ase de. Black ginger etu lobole manu khan thakile ami ke khobor dibi. Black ginger. Etu ami la helper khan ase. Tahan ami ke help kuribole loi ahise. Kunuba toh Sunday school teacher bi ase, aro school teacher, aro kunuba toh women of choir bi ase. Women of choir khan sabi. Taikhan etia ghor lipai ase.